Berapo silen kau dah? Delapan. Hah? 800. Iyo. Wah, challenge yang baru-baru, Jo. Ngeret. Apa itu?